Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Афӕдзы кӕронмӕ стадион «Спартак»-ы хъуамӕ куыстытӕн баххӕст кӕной се мбис. Уый тыххӕй ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ Сергей Меняйло. Йӕ хатдзӕгты тыххӕй минут фӕстӕ. Ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты райрӕзтыл схардз кодтой дуныртӕ миллиард сомӕй фылдӕр. Уый нацпрограммӕты фӕрцы. Куыд ӕххӕстгонд цӕуынц республикӕйы, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Рӕстӕг пайдаимӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы фыццаг курсонтӕ фембӕлдысты фӕлтӕрдджын специалисттимӕ. Фӕсивӕд къабазы хуыздӕртӕм лӕвӕрдтой фӕрстытӕ. Рухстауыны марафоны тыххӕй нӕ программӕйы. 48 милуан сомӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстонӕн рахай кӕндзысты федералон бюджетӕй. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй бакусдзысты Мӕздӕджы ӕмӕ горӕтгӕрон районты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады объектты проектон хыгъдон гӕххӕттыты райрӕзтыл. Сӕрмагонд документ бафыста бӕстӕйы премьер Михаил Мишустин. Раздӕр регионӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ уӕлӕмхасӕн рахай кӕныны тыххӕй Сергей Меняйло ӕрдзырдта бӕстӕйы хицауад ӕмӕ Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрады минӕвӕрттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Афӕдзы кӕронмӕ «Спартак» стадионӕн хъуамӕ цӕттӕ уа йӕ 45%. Цӕмӕй куыст тагъддӕр цӕуа, уый тыххӕй та специалисттӕ архайынц дыууӕ фӕлтӕрӕй. Ахӕм домӕн сӕвӕрдта Сергей Меняйло. Аразджытӕ хъуамӕ ӕгуыст ма уой, ӕхца сын кӕй нӕ фидынц, уый тыххӕй. Уӕвгӕ ӕхцайы фӕрӕзтимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕй. Ацы аз федералон бюджетӕй бахардз кӕндзысты миллиард ӕмӕ 61 милуан сомы. Республикӕйы бюджетӕй та 80 милуан сомы. Ӕдӕппӕтӕй стадионы арӕзтадӕн бахъӕудзӕн 2 миллиардмӕ 875 милуаны. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ кӕсыны, кӕсын регионы разамонӕг бабар кодта хицауады сӕрдарӕн, вице-премьер Икъаты Русланбег ӕмӕ арӕзтады министрадӕн. Стадионы рацарӕзт цӕуы развитие физической культуры и спорта в Республике Северная Осетия-Алания паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Объект эксплуатацийы раттынвӕнд кӕнынц фидӕн аз июлы. Премьер Дзанайты Барисы разамындӕй уыд райрӕзты институт Домстолф РФ-имӕ ӕмгуыстады фарстаты фӕдыл кусгӕ ӕмбырд. Бацархайдтой дзы вице-премьер Икъаты Русланбег, республикӕйы финансты министр Исахъты Олег, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ, арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константин, стӕй Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Ныхас цыд регионы разамонӕг Сергей Меняйло ӕмӕ акционерон ӕхсӕнад Домстолф РФ-ы директор Виталий Муткойы фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ цы уынаффӕты хаст ӕрцыд, уыдоныл. Фӕнысан кодтой Цӕгат Ирыстонимӕ иумӕйаг проекты райрӕзт. Сӕ ахсджиагдӕртӕй иу Уӕрӕсейы президент Владимир Путины бадзырдмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы мастер-план саразын. Йӕ фӕрцы горӕты фӕлгонц зынгӕ фӕаивдӕр уыдзӕн, фӕзындзӕн дзы ног микрорайонтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай, куыст цӕуы Домстолф РФ-ы ӕххуысы фӕрцы льготон ипотекӕйы кредитты программӕ Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕныны гӕнӕнтыл. Ӕрдзырдтой куыстуаты уӕлӕмхасӕн гӕнӕнтыл дӕр. Сӕ фӕрцы республикӕйы ис социалон объекттӕ саразӕн, бӕлвырддӕр та скъола микрорайон Новый город-ы инфраструктурон облигацитӕй пайдагӕнгӕйӕ. Ӕмбырды фӕнысан кодтой регионы разамонӕг ӕмӕ бӕстӕйы финансты министр Антон Силуановы фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ цы уынаффӕтӕ хаст ӕрцыд, уыдоныл дӕр. Се хсӕн бюджет снывыл кӕнын ӕмӕ егъау объекттӕ ӕмӕ проекттӕн ӕхца рахай кӕныны фарстатӕ. Дзанайты Барис бабар кодта алы къӕпхӕныл дӕр федералон ведомствотимӕ ӕнгомдӕрӕй кусын. Ӕфсӕйнаг хъӕдӕрмӕг гипс ӕмӕ ӕндӕр арӕзтадон ӕрмӕджыты кондад, интерьеры къултӕ аразынмӕ сӕрмагонд конструкцитӕ. Ӕппӕт ацы цехтӕ дӕр фӕзындзысты сӕрмагонд индустриалон парчы. Се руаджы саразӕн уыдзӕн алыгъуызон бӕстыхӕйттӕ, суанг ма Мамысон ӕмӕ Алани парчы курорттӕн фысымуӕттӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы кусӕнгарз у дурлыггӕнӕн, доны тых ӕмӕ хырхы тагъддзинад ӕмӕ мрамор кӕнӕ гранит ӕнӕаипп, раст алыг вӕййынц. Дарддӕр ӕрмӕгӕй пайда кӕнынц цалцӕг ӕмӕ арӕзтады. Куыстуаты ацы хай ӕххӕстӕй цӕттӕ у. Хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ сты ӕлхӕд ӕмӕ ӕвӕрд. Ам ма фӕнд кӕнынц цалдӕр рауагъдады байгом кӕнын. Уыдзӕн сӕ арӕзтадон ӕрмӕджыты кондад. Это производство стеклофибробетона, это фасадные кровельные материалы. Следующие корпуса – это гипсовое производство, отделочные материалы, интерьерные материалы. Далее производство стеновых материалов, это ограждающие конструкции зданий. Далее будет запущено деревообрабатывающее производство, где будет создаваться мебель, окна, двери, в общем, все из древесины. Следующее производство будет металлопроизводство, где будут создаваться металлоконструкции, несущие конструкции зданий и сооружений. Ам та ӕрбынат кӕндзӕн индустриалон парк Цӕгат Ирыстоны фыццаг. Йӕ байгом кӕныны тыххӕй бадзырд бафыстой Санкт-Петербургы экономикон форумы. Технопаркы уыдзӕн промышленнон куыстуӕттӕ ӕмӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг рауагъдад, сараздзысты ӕппӕт хъӕугӕ инфраструктурӕ. Бизнесмену или предпринимателю, который хочет реализовывать ту или иную историю, предоставляются готовые участки с подведенной необходимой инфраструктурой, со всеми разрешительными документацией и зачастую даже с готовыми уже зданиями. Соответственно, все, что необходимо уже предприятию, это закупить необходимое оборудование, разместить его на территории и начать работу. То есть весь процесс сокращается до нескольких месяцев. Как правило, это составляет около 6 месяцев. Это непосредственно приобретение оборудования, пусконаладочной работы. Ныртӕккӕ кусынц хъӕугӕ гӕххӕттытыл ног кондад фӕнд кӕнынц гом кӕнын къӕпхӕнгай. Уымӕн бахъӕудзӕн ӕртӕ азы бӕрц. Куыстуаты хӕйттӕ иууылдӕр куы скусой, уӕд дзы фӕзындзӕн мины бӕрц куысты бынаты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы хицауады ӕмбырды транспорты министр Виталий Савельев радзырдта Владимир Путинӕн националон программӕ ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ 2010 азы Цӕгат Ирыстоны фӕндаггон инфраструктурӕйыл бахардз кодтой 2 миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы. Уыцы рӕстӕгмӕ сног кодтой фӕндӕгтӕ ӕппӕт районты дӕр. Сарӕзтой иувӕрсты цӕуӕг фӕндӕгтӕ дӕр, зӕгъӕм, Алагирмӕ, Ӕрыдонмӕ, Цыкола ӕмӕ Урсдонмӕ. Уымӕй уӕлдай бацалцӕг кодтой 33 хиды. Куыстытӕ дарддӕр дӕр цӕуынц. Арӕзт цӕудзысты Архонкӕ, Дигора ӕмӕ Мичурин ӕмӕ иувӕрсты цӕуӕг уӕлӕмхасӕн фӕндӕгтӕ. В этом году должно быть завершено строительство еще одного важного обхода на главной региональной дороге нашей республики, дорога Владикавказ-Ардон, Чикала-Лискен, где строится обход селения Мичурина. Это будет участок первой категории. То есть дороги, конечно же, за годы реализации нацпроекта «Безопасные и качественные дороги» преобразились. Скъолаты хъарм хӕринаг дӕттыны хъуыддаджы Цӕгат Ирыстон ацы аз ис фыццаг бынаты. Эксперттӕ ӕрвылбон бабӕрӕг кӕнынц цалдӕр ахуырадон уагдоны. Кӕсынц, менюйы цы хӕринӕгтӕ ис, сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕмӕ температурӕмӕ. Бӕрӕг кӕнынц хӕрӕндӕтты ӕмӕ хӕринаг кӕм кӕнынц, уыцы бынӕтты сыгъдӕгдзинад. Мӕймӕ специалисттӕ ӕрзилынц ӕппӕт скъолатыл дӕр. Ахуыр азы райдианмӕ Дзӕуджыхъӕуы администраци сног кодта хойраджы блоктӕ, балхӕдта дыууын фондз ног сӕрмагонд пецы, сӕ фӕрцы ис цӕттӕгӕнӕн алыгъуызон хӕрзад хойрӕгтӕ. Ноджы ма се ппӕт скъолатӕн райстой къустӕхсӕн автоматтӕ. Дӕсны дохтырты амындзинӕдтӕ, фиппаинӕгтӕ ӕмӕ уынаффӕтӕ. Цӕгат Ирыстон архайы ӕппӕтуӕрӕсеон рухстауӕн марафон «Знание-йы». Фыццӕгӕмӕй фарӕстӕм сентябрмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы фыццаг курсонтӕн лекцитӕ кӕсдзысты раззагдӕр специалисттӕ. Арфӕ, афтӕ студенттӕ фӕныфсджындӕр уыдзысты, царды цы ахсджиаг фӕндаг равзӕрстой, уымӕй. Нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Медицинон академийы актон залы ӕрбамбырд сты ӕппӕт факультеты фыццаг курсонтӕ. Фӕсивӕдӕн лекци кӕсы зындгонд хирург Кудзаты Хъазыбег. Фӕззӕджы райдиан Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ацӕуы Знание, зӕгъгӕ, рухстауӕн марафон. Как нам правильно распределить свое время, чтобы достичь того, чего мы хотим достичь? Карьерӕйы предпринимательство афтӕ хуыйны фембӕлды темӕ. Фӕсивӕд ахуыр кӕнынц ӕнтыстджын дохтыр суӕвыны сусӕгдзинӕдтыл. Фыццаджыдӕр хъуамӕ психологон ӕгъдауӕй тыхджын уай. Ахсджиагдӕр та зонындзинӕдтӕ алы хорз специалисты сӕйраг миниуӕг. Студенттӕ сӕ фӕрстытӕн дзуапп райстой комкоммӕ. Дохтыры уарзондзинад йӕ куыстмӕ та сӕ ныфс бауагъта. Мах байхъуыстам Казбек Урухсановичы ныхӕстӕм ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр тынг фӕцыд, бирӕ цыдӕртӕ базыдтам ногӕй ӕмӕ Казбек Урухсанович нӕ фарстатӕн радта дзуаппытӕ. Федтон фондзсӕдӕй бӕрц дохтыр чи суыдзӕн, ахӕм ӕрыгон адӕмы. Мӕ сын дзырдтон, лекци сын кастӕн, цӕмӕй сӕ ахуыргӕнджытӕм раст цӕстӕй кӕсой, цы зонындзинӕдтӕ сын дӕтдзысты, цӕмӕй уыдон сӕхимӕ исой мӕ сӕ цӕг дохтыртӕ цӕмӕй рауайа, уой тыххӕй. Фыццаг курсы студенттимӕ бӕстон ныхас акӕнын, хъуамӕ йӕ бамбарой, цы цардвӕндаг равзӕрстой, уым адӕмӕн кӕй ӕххуыс кӕндзысты, ахӕм у марафон «Знание»-йы сӕйраг нысан. Прежде всего он ориентирован для поступившей молодежи, это около 600 новых обучающихся студентов, который призван расширить их представление о мире, о последних достижениях науки, биотехнологии, несет просветительскую такую миссию. И таким образом в течение этих дней у наших первокурсников, прежде всего первокурсников, должна сформироваться такая система координат, которая позволит им правильно выстраивать свою профессиональную деятельность, свою траекторию дальнейшего обучения, специализации, повышения квалификации. Рухстауӕн марафон ма ахӕсдзӕн ӕртӕ боны. Фембӕлдтӕ уыдзысты куыд комкоммӕ, афтӕ онлайн дӕр. Студенттӕн лекцитӕ кӕсдзысты медицинон академийы зындгонд рауагъдонтӕ, стӕй бӕстӕйы раззагдӕр ахуыргондтӕ-медиктӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Дедегкаты Мӕирбег. Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны скъолаты гом кӕнынц точка роста-йы ног центртӕ. Ныр ахӕм ахуырадон фӕзуат фӕзынд Джызӕлы дӕр. Ног технологитӕ ӕмӕ нырыккон кусӕнгӕрзтӕ, сывӕллӕтты гӕнӕнтӕ раргом кӕнын ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Фӕсурокты скъоладзауты бон уыдзӕн ахуыр кӕнын физикӕ, информатикӕ, технологи, уыимӕ ма кусдзысты хи проекты райрӕзтыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Робот райхалын ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ сӕмбырд кӕнын, компьютерыл бацӕттӕ кӕнын ӕртӕнысанон модель ӕмӕ йӕ 3D-принтерыл рауадзын. Чызджыл фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн фӕзынд ног гӕнӕнтӕ. Точка роста курдиатджын сывӕллӕттӕн фадат дӕтты, цы хъуыдытӕ сӕм сӕвзӕры, уыдон практикон ӕгъдауӕй сӕххӕст кӕнын. Ацы наборы ис бирӕ алыхуызӕн детальтӕ, датчиктӕ, модультӕ ӕмӕ нын пайда сты мӕнӕ хъӕуынц уыдон уый тыххӕй, цӕмӕй мах мӕнӕ роботтӕ ӕмбырд кӕнӕм. Мӕнӕ ацы робот сӕмбырд кодтон ме мбалимӕ, Аврамимӕ. Центры сывӕллӕттӕ фӕархайынц фӕсурокты. Ныр скъоладзаутӕ раздӕрау сӕ хӕдзӕрттӕм нӕ тагъд кӕнынц, фӕлӕ ардӕм нырыккон кусӕнгӕрзтӕй пайда кӕныныл уайтагъд фӕцалх сты. Уыимӕ ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Скъолайы бӕрӕгбоны архайдта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Мӕхъиты Людмила. Сывӕллӕттӕ радзырдтой центры куысты тыххӕй. Уазджыты базонгӕ кодтой ныридӕгӕн цы базыдтой ӕмӕ сӕ размӕ цы гӕнӕнтӕ байгом, уый тыххӕй. Куысты мидӕг равдыстой сӕ фыццаг роботты дӕр. Для того, чтобы вы имели возможность реализовать ваши способности, создаются эти лаборатории. Мы со своей стороны очень рады и рассчитываем на то, что еще одна такая современная территория позволит вам и стать в школе еще более интересной и привлекательной для вас. Ахӕм центрты кусыны тыххӕй ахуыргӕнджытӕ ацыдысты дӕсныйадуӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ технопарк Кванториумы бындурыл. Курсыты сын радзырдтой ног ахуырадон технологиты тыххӕй, сахуыр сӕ кодтой нырыккон кусӕнгӕрзтимӕ раст архайын. Ахуыргӕнджытӕ тынг бацин кодтой уыцы цифровой оборудованийыл се ппӕтыл дӕр ӕмӕ алы предметник дӕр физик, химик, биолог райдыдта йӕ ахуыр кӕнын инструкцитӕм гӕсгӕ. Дарддӕр та сӕ ахуыр кодтой сӕ курсыты, кӕцытӕ цӕуынц ӕртӕрмӕ. Цӕгат Ирыстоны федералон проект Нырыккон скъола ӕмӕ национ проект Ахуырады фӕлгӕты 2024 азмӕ сараздзысты 141 центры. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.